No joto no sori kaham. Ongsi khe tini wo Kanchanpur ni ching yo, DCM songphai sa ye Roha Duklauma bai Bongopha wo je jon settlement ong ni hing ye, ong ye tongnai rao no kautma the the se sa ye khnari ni hing ye ro phaisa ou. Ongsi khe bo chini Naisingpara wo Haduklauma bai Bongopha rao je jon taiskali wo, zaga muga nai ye thir thaba ong ye, aboro settlement ong naima panda wo, haba chao chao khe la ye tongnai rao, ro wo Naisingpara wo grum kthum khe ong ye, phai ye no joto, DM, SDM no naisaolai ye, ro tongsaolai ou. Ongsi khe bo tongsaolaimo ni bsing yo SDM le phaimai ya no ong thanng ha, are phi pho SDM phaimai ya phi pho, bini slái tola, yakmar mai ye tongnai rao phaisa ye boro wo saphai ou. Ongba ye nrao news channel nai tongnai rao no joto no serimchumo le bo se, bo channel no, subscribe khe ye, share khe ye, comment khe lai di. Boro wo, mchu souh ya ha ni, yaphang ching yo mchu souh ya ha ni, dop souh ya ha ni nrao nai ya sing khe buju mai ya ong nai. Sisa chouh nai ye nrao, bera hoihmo bai le nrao, buju mai ya ong nai ba ye, yaphang ching nai ye, mchu dop souh ya ha ni nai ba panda wo nrao joto no kaba ou. Nai ye tonglai di, ro wo DM bai chini proja rao brekhe kauma salai, pratma salai, abo no khnanaima ba panda wo hing ye nrao joto no request khe ou, kaba ou. Tini wo Bongopha bai Haduklau. Nang free tong khe bung sanai phru tong ya khe achouh tongnai. Bongopha le sala sathai ya. Do, wa kra bo se kra ne phasa. Tini wo khe bo chini loge wo, chini DC sir phai ha. Ching tong ni mo zaga. Haduklau bai Bongopha wo, bsa jona thanngnai. Bsa jona le zai ongphi ha. Bo nrao ni brouh mmung le thik de. Gari le hoihsa khe bsa no thanngnai tong. Nrao brouh le asa ong khe gari bai bsa chaoh nai hingmo. Abo ni figure bai thanngma date tarik tete ni samung wo. Akhe bre bre khe haba laphi te ha, bre bre khe souhphi te ha hingmo. Kau chini official ching chung khna nai. Hing khe khna ya khosni lugo rao no nrao no ang samchumo khe. Khna do. Ro chini thing wo mani mungtham mungbroi ka ou. Khnari lai di khnang phuh wo, chini houhgra le saya bai phi wanu. Mungha khe purbe ni, khe Mizoram wo nchi phai ye tongnai. Saisa rzasko kurbroi bosi chisni nching chai tini jora wo thoi thanng ye tong ye. Lai thanngmo 2016 nching ye survey khe yamo bai, miya khe saisinoi bosi khol agreement sign pai ye, aphuh wo maising ri pai nai rao joto no se tuinanai khe tong ou. Khe abo joto maising rimo ni bsing wo, taoh wo khe card number 88 jora khe maising pai ya koi ekjon tong khou. Khe are hing phi pho brao no haba la ye, taoh wo chini houhgra rao bai sorkari la ye, taoh khe 22 family khe accept khe ye mairung ri te khou. Risa ting ha, mai ha. Are hing phi pho tre tong khou, abrao ni baoh wo pho Bongopha de kha tong, Haduklau de kha tong, je thing zaga pho thanngmai nai, ching khnang brao, mai nai taoh he resurvey ani khe chung khe ye ting ou. Akhe tre mungha, chini 2016 wo skam rao chini bo le chorai taing ou hingmo, chini khuinang thanngmo abo list pho tini jora wo pho no mungha zai khe ya, ching salai dei salai dei, taoh wo khe zai khe ha, abo split card pho no tong ha. Aboro khe uchih 2000 bosi wo khe, 2020 wo khe uchih agreement sign paiphi ye October tal wo Tripura sorkar bai bsa sok ye joma wo kaphi ya la hingmo naimo wo Mizoram ni split bai ro Tripura naimo khe bosi, joma wo khe saisa rzasko kurbroi nouh chisko, 1999 accept ong ha. Khe abo no pho tini location kheri ani bo panda wo ching joto no no sa ye kheri di hing ye areng sa ou. Khe aboro pho tre maising paiphi ya tongphi khou, je genuine ong ye, bihih bai bsa bai khe ong ye tongnai. Abrao le, hai bo le chini le theihphi ya kho le, chini are khe ongphi ye, nouh gmoing tongphi ou, chung le maising phi ya kho hing ye tongnaima pho, koi ekjon tongphi khou. Are ba wo chini taoh wo repatriation khe anma nouh tanma ni ong ye tong pho, chini houhgra rao, brao pho no sina mani khe ang kau samchungmo le, polanoi, rationing family je buya khorao ni keha khaukchuimo tong ou. Tre keha khe split card mai ya khe ong ye tongnai, je eligible maithai mai naima mchangmo hingmo mai ya kho ong ye taoh bo election ong ye sa, mainai somoi ong ye thanng ha. Are baoh wo bo Haduklau bai Bongopha ni zai khe tei phuh ni bsing wo brao no pho je reject khe ye je naimo, nai ye mchangmo jora le ri ya mani khe ye chini houhgra rao haba tui ni ongthong hing ye tini ang sa ni mchu ou. Abo ong ya khe chini taoh bukthu khe mainai khaukchuima ong ye tong bo karon no khe ye, brekhe chini houhgra rao SDM, SDM bo la chini DCM phai ha, DCM tma kau sa khna ri nai, breza khe chini no tuinang ri chung, brekhe chini no chári ni mchu, brekhe chini no nouh tang ri ni mchu, brekhe chini no aro settlement khe ri ni mchu hingmo kau no bini ching ching khna nai ni khe taoh wo ching kabau nai. Chini Obiram sir, DC, ro Kanchanpur o ching chai ye, bung kauthai thai ni sapai ye, sapai khe, boro je list khe nai rao, Bongopha ni pho bsa nam. Khulumbai kha joto no. Chini main no ongkha sorkar ni target ongkha. Norok bai jehetu chukti wngbai kha state government bai central government, Mizoram government. Hingkhe chwng tabuk nongno resettlement khlaina bagwi chwng bibhinno jaga akokha. Hingkhe tabuk puila khe chwng bonga o phai haduk kologo norokno tabuk tlangkanai settlement ni bagwi swkang. Hingkhe chwng tabuk aro je head of the family tongwi nani khoroksa khe. Hingkhe chwng aro 300 jon ni bebosta khlaikha, duita o 300, 300, 600. Duita camp o. Hingkhe tabuk norok list khlaidi ko tongo. List ma khainai 300, bo 300 jona swkang thanai aro. Kari nai di hi do. 300 jona aro thanai, head of the family aro thangwi, chwng 10 ta aro unit khe nok tangjak tongo, ekta unit o 30 jon khe tong mannai, head of the family ni borok. Hingkhe facility, twi ni facility tongo. Joto kisu khlaijak tongo. Kunu wana nakari, current bo tongo. Joto rwjak tongo. Tabuk sudu norok aro thangwi, norokni nok, nokni account o rang hapnai. Koyek din pore habwi thangnai nong account o rang. Hingkhe norok aphuru aro thangwi norok nok ma tangnai, sahajyo ma khainai, nok rok ako. Karon niji tongwi ma tangnai nok. Hingkhe aboni bagwi norokno chathai, 10 din ni chathai ration rwjak tongo chwng oro. 10 din ni ration norok langma thanai oro. Hingkhe mai simi chama bai tongya, mui bo chana nangnai. Mui chanani chwng SDM bai, madam bai salainai, norokno kuno bebosta da khaima. Oroni dak thangwi sanai do. Ang tangkhe, to tai tam tong, tai kutu ar tong. Aro mairung tangkhe, oroni 10 tarik, 10 din ni mairung pai thangkhe, aro mairung rwsinai. Jekhane haduk kolok, aro no nongno ration ni mairung rwnai. Haduk kolok bai, oko, Bongopha, Bongopha. Do, do, jotono khulumbai. Kuno kok da tong, swngnani sadi. Sir, ro ni ching yo ration tinang thang ya mani, joto su wa phang aro bo mai ni ba, mairung pha ro ni ching mai ma khe mai ya dong no. Hing khe abo chung ration tinang thangma pai thang sing khe, aro ni ching mai sini haring phuh khe. Ration no, oro ni 10 din ration no. Abo no sir, chini proja ni hoite di yo chung request khemo khe, mairung pho chung no o ni ching tinang thang ya mani, aro so ye mairung pha ro ni ching ration uchi ha release khe ye kta khe khe ye chung no rimai khe bara ham ku na chini khe. Abo wngkha, aro to borok kagoj potro ready khlai de, khlai de nongni kisa somoi. Ungsa poribar tha, ungsa matha, abo settle khe aro matang chanai khe, 5-7 din nangnai. Hingkhe abagwi oro ni 10 din ni ration chwng ri rw. 10 din time laha, 10 din ni mairung, keha ni mairung, 10 din ni chapha khe, Bisang mas se 1 tarik chile aro mai thangnai. Hingkhe bedding ma nanai logi o, hingkhe da, hingkhe tuk rok, mamui songnani, ri rok nangnai, ma tongwi aro complete khaisa porjonto to phaimang lak ble. Aro je nok complete wngya sa porjonto. Gari bo chwng free rwnai. Norokno aro bus ri rohornai se, bus wngthung, chikon gari wngthung, jema mani chwng gari rohornai, free abo. Buskang sombar o borok camp o gari sombar 19 tarik o do, 19 tarik o. Bongo. Ar thang poro chwng maini bebosta khai rohornai. Lama o mai chanani. Are khe khoroksa halai ne? 300 jona, haduk khologo 300 jona, Bongopha o 300 jona. Abo 300 jona, ma ba ration ni ba, ma ba 300 de, abo split. Split, split. Sudu ration ni. Tabuk thangya ko, split next to. Abo no jemon subscribe bo hing khe ba te tma khe mpha sa khe tha khe tma mi aro. Tao sanai. Abo mo no sa ang khe. Split family ulo do, chwng tabuk je rationing family tongmani, ono swkang chwng rohorwi tongo. Sir, okay, sir. Sir, one question for. Sir, one request. Tao bo chwng khna 2 months ni khasdol maine bo hi khna tong. Hingkhe abo khasdol no Bongopha bai bo Haduklauma wo settle khenai rao no swkang thao rihi gra mai sing khe. Mami khe abo chung tao aro wo transit camp, temporary transit camp wo chung thang tong khe. Hingkhe ada le rang kroi rao pho tong sa. Abo no mui thai paichanai, khoknu rao chakma rao paichanai. Sale. Chwng obo madam bai salai nai to. Nokni duita tabuk nokni question arrest khai nai, chwng madam bai salai nai. Tini thangwi salai nai je borok no to cash dol jodi chwng advance, in advance ri man thang khe, head of the family no. Jara aro tongwi nai. Borok no cash dol jodi ri man thang khe borok to jai mana no, kono problem wng la. Chwng na, chwng thangwi salai nai to. Kabo abo tal ye ri nai pho, tini rang kroi, cash dol ya ma, cash dol mai khaile tongo. February mas ni mai khaile tongo, na, February mai khaile tongo. Kintu tini rang kroi. Rang kroi ba chung koko tahang pho. Jebo je chudroi jora. Tahang pho chung bebostha de khemai. Sir, khe one question khe sir bodei sung tongo. Mang bai ye rationing no skang wang tinang nai, mang bai ye split family no khe second phase khe nai. Ong ye tong bai ye, second phase khe mani, split family no skang first phase wo khe ye, original rationing card no second phase wo khe slái maimo de, nrao government ching yo le decision khe khe mai. Na, decision to abo norok, abo no DM bai jokhon achuk lai kha. Nongni leader rok tongo, chini abo representative bo tongo, official representative. Aro no abo salai settle wng lai kha. Hing khe chini lugo proja le sa ye tongo, judi se chung original rationing rok ma chouh khe thanng nouh tanai khe le chung le tangmai ya. Chini bsa mtui no bera ye, ar khe le thanng tongmai ya, chung le bura burchung sa thanng ongmai ye. Chini bsa mtui no loge tuikhaoh ye, tini split family bai original rationing card khe thanng ye, pal khe nouh thanng ye ma tang ya, ching khe chung le tangmai ya hing ye lugo proja le. Bodei khe brao ni khaphang wo choungpai tong bai ye. Aboro wo nrao, government rao le brekhe nang decision, nrao kautma choungphaimo le brekhe chini mma-mpha no le sa ye khna ri nai. Sisa short khe sa na ra di sir. Sir. Rationing family khe Bongopha khe 300 capacity. Bongopha wo Haduklau khe 300. Hing khe abo se tei yakgu wo khe split family accept ong ha. Khe abo accept khe tong khe abo je rationing family no chouhhoih ye split family no bera kha tong khe ba akhe bura burchih pho tong phi ou. Khe ba akhe. Are to ang tak decision nai mai ya abo ni bepar, ha? Abo thangwi salai nai chwng authority bai. Ha? Authority bai salai, abo ni pore. Acha. Ong khe sir, brao le sa tong ou, abo authority bai salai ye naising ye jai khe onglai, abo ni slái skang wo se judi nrao bus hoihsa phai pho, je ja gari hoihsa phai pho, no thanng ye tang man sing khe, chung le thanng tang ya, bo ni decision no nara nai, bo no salchi de nangnai ha, 15 din de nangnai ha, chung naising tong ra nai. Himba ma se taoh wo joto ni mma-mpha ni khaphang wo pho ong ye tong ou. Ong ye tong baoh ye. Bodei khe se judi ongmai ya tong sing khe, kakroi nrao government rao brekhe decision la, abo dei se chung no le khe di, chung le mma bsa kaohlai ye nouh thanng tangnai khe le thanng ya hingmo ma se ong ye tong ou. Nrao le abo khe tai pho ong hing sanai rao le ong de ong. Bsa split family no bera khui nang ye nrao original mang khe nouh thanng ye tangma nrao le boi de boi. Boi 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 ya de nrao le. Family ni kautma ong khe thai ni sisa samchu. Split family ni taoh wo jora wo 1999 accept kha. Are hing ye final list wo kau na. Khe je 1999 family, split out family, abo final list wo kaya kho khe ong tongnaima, abo pho no chung joto ni data chung collect khe no SDM office wo no chung son submit ha. Khe miya khe pho chung SDM office wo thanng ou, khe abo RI sir no no nairi khe ou. Aboro wo chung taoh yakgu soi khui samo ada le mchang ou, ada le mchang ya ma to. Saing chouh khe nai pho chora apply ou. Ration card wo, head of the family ni ration card wo, rationing family wo khrouh tham chouh khe mo chorai baihkhlai bi tham kenoi. Jang no keha chouh tong su. He abo dei khe ma rao le accept ya nung nai. Abo no kathoi ye chung pho husur khe mo le abo le ortho. Ma to, abo je accept ongma 1999 bsing wo Bongopha thanng ni hingnaima, Haduklau thanng ni hingnaima. Abo ma le ang jang sir song no request khe ou, brao no pho bo rationing family bai pa no pha nai. Abo dei khe nrao request khe mai kha. Hing khe abo je process wo chole tongma miya khe chung thanng ye submit khemo. Miya khe chung thanng ye submit khemo abo le, taoh le, SDM staff rao no nai tong ou, abo le final list within 2 or 3 days ni bsing wo baihkhouh thao thao. Abo dei khe kam chole tong ou. Mamo sing khe Bongopha bai Haduklau thanngnaima, bsa ong ni tai phuh pho Haduklau wo 300 capacity tongma tong hing khna ou, arpho 350 phai pho chung manage khe mai bsa ou. Khe 350 yo khe split je Haduklau wo tong ni hing ye, je Haduklau wo tong ni hing ye sirinaima wo split, split out family je already accept khe ye final list wo phainaima. Abo thanng se pho 350 jila rao nang nai. Abo dei already accepted khe nai rao le, brao no pho uaingsouh ye, tuina ma khe ye, salai mai khe hamma no hing ang ma chung. Abo no sisa sa. Abo 300 poribar no. Are pho head of the family 300 poribar hing ye sam kau le ong ya, joma wo total 300 family sa ou. Khe abo ni hisab dei khe wrestling family le 200 poribar rao se chung nai hoih le he ma kau. Khe yakgu khe chung no sa 300 poribar head of the family ni soi di, yakgu split out family rao pho mma mpha bai se tong nang ba. Jodi se brao phai khe abo no extend khe chung adjust khe ri nai sam bo se head of the family 300 khe ma soi. Rationing যেটা, যেটা সামান্য 200। Hingkhe tai ani capacity tongo 300. Hingkhe ang khe supplementary je tabuk samani supplementary dai mano chwng aro. Abo allow khlai kha, DM sir allow khlai kha.